verið velkomin á þessa Moodle málstofu. Ég heiti Kristbjörg Olsen og verkefnastjóri hérna í kennslumiðstöð. Og þetta kynning á Moodle fyrir þá sem að byrja að nota kerfið. Það verður ekki farið í einhver smáatriði eða aðgerðir nema við höfum kannski tíma fyrir það svona í lokin. En ég mun taka þessa málstofu upp og hún verður aðgengilega á YouTube-rás kennslumiðstöðar og sennilega mun ég setja klekk á vefinn okkar eitthvað staðar. Ég vil bara hafa þetta svona. Já. Ég mun svara spurningum eftir kynninguna, þannig að bíð með spurningar punkti hjá okkur ef það eitthvað sérstakt. Já, það þannig ennþá hjá Háskóla Íslands að öll námskeið eignast kennsluvef í Uglu og flestir eru að nota Uglu fyrir námskeið. Þetta verður í framtíðinni, það stendur til að Uglu kennsluvefurinn verði felldur niður og öll námskeið verði þá látin nota námsumsjóna kerfi. Það ekki orðið ljóst hvaða kerfi það verður, það nefnd eða hópur í því hjá Háskóla Íslands að skoða ólík kerfi fyrir skólann. Til að eignast Moodle kennsluvef þá þarf kennari að stofna hann sjálfur og það gert í Uglu. Ég ætla að byrja á að sýna það. Það hægt að fara hér í litla táknið. Hér eru námskeiðin sem ég með og gerfi námskeið. Það lítið tákn hérna allar aðgerðir. Það hægt að fara beint í allar aðgerðir hér. Ég hef orðið vör við að hjá sumum að þá sést ekki þetta tákn, þannig að það til að sýna hina leiðina. Það að opna námskeiðið sjálft og hér undir aðgerðir kennara hægra megin. Þar eru allar aðgerðir og það bara smellt hér að stofna Moodle vef fyrir námskeið. Búa til Moodle vef fyrir námskeið og það tókst og ég fer núna á forsíðu námskeiðsins að þá er komin tengill hér. Skoða Moodle vef námskeiðsins. En hann verður ekki virkur fyrir en 5 mínútur yfir heilatíma. Kerfin tengja sem sagt einu svona klukkustund, 5 mínútur yfir heilatíma og þá stofnast vefurinn í Moodle og þá verður þessi hlekkur virkur. Á forsíðu notandans, þar kemur líka Moodle tákn, nú er komið fyrir þetta námskeið, Moodle tákn hér sem nemandinn getur smellt á líka, farið beint í Moodle á forsíðunni í Uglu. Þar fyrir utan hægt að fara beint á moodle.hi.is, skrá sig þar inn með Uglu notandanafni og lykilorði. En notendur, þeir flytja sjálfkrafa yfir í kerfið í Moodle og nemendur komast á Moodle vef með því að smella þarna. Það reyndar ein undantekning á þessu meðan notendur fljóti yfir. Það eru þeir nemendur sem hafa aldrei skráð sig inn í Moodle. Þeir sjást ekki í þátttakendalista í Moodle og kennarar verða oft varir við það að nemendur námskeiðs eru mun fleiri í Uglu heldur en í Moodle og þá það vegna þess að nemendur hefur aldrei skráð sig inn í Moodle. Og ég bendi kennurum yfirleitt á í upphafi misseris að senda póst úr Uglu á alla nemendur og hvetja þá til að skrá sig strax inn í Moodle. Leið þeir hafa gert það, þá detta inn í þátttakendalistan í Moodle og eftir það þá fá þeir þær tilkynningar, ef kennari sendir tilkynningu úr Moodle og þá fá þeir það í pósti. Ég oft spurð hvers vegna Moodle og kannski ágætt að svara því. Það bara einfaldlega vegna þess að Moodle býður upp á miklu fleiri lausnir heldur en kennsluvefur Uglu. Það hægt að setja upp próf á neti og búa til hópverkefni og umræður og setja upp fagorðalista, svona lykilorðalista og alls konar hluti. En ég ætla að fara hér yfir á stjórnborðið í Moodle. Það vill þannig til að útlitinu á Moodle, því verður breytt núna í lok mánaðarins. Afsakið.
Já, útlitinu verður breytt í lok mánaðarins og bæði útlitu stjórnborðsins og námskeiða. Og þetta sem við sjáum hér, stikla, þetta veftré hér sem óskaplega langt hjá mér, það hægt að smella á mínusinn og það hægt að setja hér upp í horni líka, en það mun hverfa. Og þetta hefur svolítið verið að trufla notendur vegna þess að það annað veftré hér sem heitir stillingar og það hefur mikla funksjónin í námskeiðinu. En ég ætla ekki að eyða tíma í þetta vegna þess að þetta atriði sem mun hverfa. Og ég ætla að fara fyrst og tala viðmótið hér. Hvað hér á stjórnborðinu eða heimasvæði notandans? Fyrir það fyrsta þá sér hver notandi námskeiðin hér fyrir miðju sem hann skráður í, annaðhvort sem kennari eða nemandi. Og það hér aðgangur af forsíðu námskeiðsins að ég smelli. Það eru hérna 3 flipar í gangi. Það eru þau námskeið sem í gangi núna hjá nemandanum eða kennaranum. Væntanleg námskeið. Það eru þau sem eru kannski dagsett í að þau byrja 1. október eða 1. janúar næsta ári. Þau gætu verið komin hingað. Og síðan eru það eldri námskeið sem er lokið. Tímalína. Á þessari tímalínu koma fram verkefni og önnur skil hjá nemandanum sem á döfinni og hjá kennaranum að þar koma fram verkefni sem á til dæmis eftir að fara yfir eða gefa einkunn og ýmislegt sem tengist þeim námskeiðum sem hann kennir. Hér efst uppi í bláa borðanum, þar tengill á Moodle appið sem hægt að setja í símann, tengill í Uglu, það hægt að setja kerfið, viðmót kerfisins, það getur hver notandi farið hér og setja viðmótið í annað tungumál. Við tala svolítið það aðeins á eftir. Hér undir Moodle hjálp eru nokkur atriði sem ég ætla að tala aðeins frekar en ég ætla að biðja ykkur að taka eftir ef ég með þetta í ensku viðmóti, set kerfið í enskt viðmót, þá náttúrulega breytist allt kerfið í ensku. Það mjög hentugt að geta sett kerfið í ensku ef maður að til dæmis skoða hvað verkfæri heitir á ensku til að geta googlað það og skoða leiðbeiningar það. En nú stendur Moodle support hér og það eru mun færri atriði sem eru til á ensku. Þannig að þessi listi hann breytist algjörlega í enska viðmótinu. Þá hafði ekki lengur aðgang í íslensku leiðbeiningarnar og það sem á íslensku myndir. Hér tengill yfir í leiðbeiningar fyrir nemendur og leiðbeiningar fyrir kennara. Og það þessi vefur hér, moodlehjálp.hr.is. Hér kennarahlutverkið og þetta frekar nýr vefur. Þannig að það ekki mikið komið inn á hann en það samt fyrir þá sem að byrja í Moodle að þá eru þetta mikilvægastu skrefin. Það nýr kennsluvefur stofnaður, skipulag kennsluvefs og bestu venjur. Það náttúrulega marg búið að ræða það út í heimi og hér hvað þarf að vera, hvað gerir kennsluvef góðan. Og hér vídeó sem sýnir nýja þemað eða útlitið sem verður sett á Moodle í lok mánaðarins. Og þetta getið allt skoðað. Blogg, það eru svona fréttir Moodle ýmsar og þetta getið þið skoðað sjálf, þannig að ég ætla ekki að eyða meiri tíma í það. En það að gera að notfæra sér leiðbeiningar vegna þess að Moodle ekki svona eins og kannski allra nýtísku kerfin, það ekki eins svona gegnsætt eins og mörg kerfi. En samt, það nú fólk gengur inn í þetta kerfi og byrjar að nota það strax. Það helst ef það einhver svona flókin atriði sem að fólk vill gera, þá leita eftir aðstoð. Panoto, hér leiðbeiningar Panoto, Turnitin, Moodle aðstoð, eða þurfi aðstoð með Moodle, þá eru hér aðilar sem að veita aðstoð og svo þetta hægt að senda póst á
moodle@hr.is, hringja í mig. Form fyrir kennsluáætlun, ef einhver vill notfæra sér það, að þá hér kennsluáætlunarform og hérna hægra megin sjáum við síðurnar í forminu, kennsluáætlunum. Þetta getur þið notað ykkur, fengið uppsett á ykkar eigin námskeið og það eru 11 síður í þessari kennsluáætlun og þegar við erum komið með þetta á ykkar eigin námskeið þá er þetta að fækka síðum og breyta heitum á síðum og búa til nýjar og ýmislegt. Þetta er svona kennsluáætlun sem var unnin hér í kennslumiðstöð og með þau atriði sem að þóttu svona við hæfi að hafa upplýsingar námsmat, einkunnir. Ef þið viljið fá þetta uppsett á ykkar kennsluvef, það til að senda póst á moodle@hr.is og óska eftir því. Verkfærin í Moodle, það vefur sem ég hvet ykkur til að gerast bara nemendur á. Þetta er svona gervi námskeið, í rauninni venjulegu kennsluvefur og þið mynduð smella bara hér, innritaði mig í þetta námskeið og þarna getur þið skoðað í hlutverki nemanda. Þið verðið nemendur á þessu vef og getur þið skoðað hvernig hlutir líta út hjá nemanda. Hér uppsett nokkur próf sem þið getur prófað að taka, ólíkum gerðum spurninga og sem sagt gagnagrunnir, möppur og skrár, síða, sneplar og það er svona útskýrt til hvers þessi atriði eru. Og þessi uppsetning sem þið sjáið hér, ég skal sýna ykkur hvernig hún er sett upp á venjulegan námskeiðsvef. En fleira á stjórnborðinu, við förum hérna, takið eftir þessari brauðmálaslóð sem myndast hér. Ég er alltaf að segja, útskýra fyrir fólki hvað brauðmálaslóð, margir auðvitað vita það, kallað breadcrumbs á ensku, að notfæra sér það í Moodle. Ekki auðvitað hægt að bakka í vafranum oft, en það er ekki mjög hentugt ef þið voru að gera eitthvað, stilla eitthvað, að bakka inn í aðgerðina aftur. Þess vegna er gott að fara tilbaka með brauðmálaslóðinni, sem sagt nota tenglana þar. Hér get ég farið tilbaka á stjórnborðið mitt og námskeiðin mín, ég ætla að sýna ykkur hérna, ég ætla að klára hérna hvað er á hérna stjórnborðinu. Það er hér skilaboðakerfi Moodle, þar sem að fólk getur sent öðrum í Moodle skilaboð, óháð námskeiðum og hér birtast tilkynningar í kerfinu sjálfu, ekki í námskeiðum. Undir nafni notandans, þar eru ákveðnar stillingar, hver og einn notandi getur farið í eigin stillingar og þar er aðgangur að ýmsu, meðal annars kjörstillingar ritils, ritillinn í Moodle, það er hægt að velja annan ritil, til dæmis sem maður vill gera töflur, þá bendi ég nú á að nota TinyMC-ritilinn fyrir það, en sjálfgefni ritillinn er bestur fyrir flest í Moodle. Annað hér, sjálfgefið tungumál fyrir mig sem notanda. Það er þá sjálfgefið tungumál á kerfinu. Hér getur hver og einn skoðað einkunnir sínar, skilaboðin sín og náttúrulega útskráð sig. Það fara yfir smelli hér á H í Moodle, þá fer ég líka á stjórnborðið mitt. Til að sýna ykkur hvernig námskeið birtist til að byrja með, svona nýr tómur kennsluvefur. Þegar þið hafið stofnað kennsluvef, þá birtist hann svona og eina sem er á honum, og það er hérna tilkynningar kennara, það er svona eina sem stofnast sjálfkrafa og þar getið þið sent nemendum tilkynningar. Þetta er gamla útlitið og sem ég var að segja að mun breytast.
Það sé ekki ágætt að sýna ykkur til að byrja með bara hvernig maður breytir þessu útliti. Það hérna umsýsla námskeiðs í stillingum. Ef þið sjáið ekki stillingar þá það vegna þess að stilla tekur yfir allt. Bara að smella á mínusum til þess að fella hana saman. Bara í uppsetningu undir umsýslu námskeiðs. Og þar eru ýmsar stillingar varðandi námskeið. Eins og þá þarf kennari að setja hér hvenær námskeiði lýkur. Það til þess að það fari undir flipan eldri námskeið á stjórnborði notandans. Ef þið sitið ekki í lokadaga námskeiðs þá hangir þetta námskeið með virkum námskeiðum hjá nemandanum endalaust. Þetta atriði sem mun verða laga í framtíðinu og það talað að þetta að koma sjálfvirkt úr uglu í framtíðinu. En hérna myndi ég setja bara svona sirka, þetta þarf ekki að vera nákvæmt neitt. En hér dagatal sem getur flett. Og setjið eitthvað lokadaga námskeið. Til að setja þetta nýja útlit á, þá farið hér í viðmót, skilyrða sniðmót. Og þetta nýja sniðmót heitir Boost. Ef þið viljið virkja það strax. Og ég mæli með því að þið að byrja út að vera ekki að nota gamla sniðmótið eða útlitið og venjast því og skipta svo eftir örfáa daga, vikur eða dag. Þetta set Boost á þetta, síðan hérna framsetning námskeið, það svolítið annað. Það sjálfvalið að það sé svona fellireita framsetning. Það þýðir að notandinn getur fellt saman allar vikur eða þætti á vefnum og opnað allt. Það líka hægt að nota grid-format. Grid-format, það formatið sem var á afsakið, ég ætla nú ekki að gera þetta, en það var á verkfærin í Moodle, þegar ég fer á þann vef, grid-format, það þetta format hér, þá hver vika eins og svona reitur sem hægt að setja mynd í og fara aftur námskeiði sem ég var að breyta. En setja skilyrða sniðmót í Boost. Kannski ágætt að segja frá því að það hægt að skilyrða tungumál á vefnum sjálfum, á kennsluvef námskeiðsins. Þannig að ef þið að kenna eitthvað tungumál og viljið að vefurinn birtist alltaf á því tungumáli, þá getið þið valið hér á hvaða tungumálan á að birtast. Þá geta nemendur ekki farið hér í listan og breytt á ykkar námskeiði. Helst tungumálið á vefnum, kennsluvefnum. Þetta nýr vefur eftir að nýja útlitið komið og þetta þessi fellilisti sem viðmótið miðast við. Hér hægra megin eru nokkrar blokkir sem munu nú hverfa þegar nýja viðmótið verður tekið upp, en nú sjáðu að þetta hefur breyst töluvert með við áðan. Það hamborgaratákn uppi, með því hægt að fella saman vefstikuna vinstra megin til að skapa meira pláss á skjánum sem þetta vel til dæmis í smærri skjám og símum. Hér eru svona algengir tenglar eða aðgerðir, þátttakandalisti námskeiðsins og einkunnabókin, hæfniviðmið sem nú ekki fer að nota mikið í Moodle ennþá. Og svo þetta tannhjól sem afar mikilvægt. Tannhjólið það var áðan í stillingum vinstra megin. Allt sem var farið og komið í þetta tannhjól í nýja viðmótinu. Og þar get ég farið í uppsetningu námskeiðsins og breytt útlitinu, sett tungumálið og lokadaginn eins og ég var að sýna áðan. Hér get ég sett vefinn í ritham sem nauðsynlegt til að búa okkar til. Og
Síðan eru hér ýmsar aðgerðir. Neðst mór. Ef ég smetla mór, þá fæ ég aðgang að öllum aðgerðum sem sagt í sambandi við námskeiðið sjálft. Þetta umsýsla námskeiðs. Og þar aðgangur í spurningabankann og skýrslur námskeiðs þar sem hægt að skoða ýmsar upplýsingar varðandi nemendur, hvenær skráð sig inn og hverjir hafa skráð sig inn og hvað mest skoðað og ýmislegt. Þegar fyrir í þátttakendalistan hérna, þar kemur nemendalistin fram og ef ég myndi sjá hér færri nafn segja en í Uglu, þá vitið að þið þurfið að senda tilkynningu í Uglu og ég mæli hvort sem með því að gera það alltaf, að senda tilkynningu til nefnda í Uglu til að byrja með og biðja fólk að skrá sig sem fyrst inn í módul. Hér þarf ég ekki að nota innrita notendur vegna þess að Ugla innrita notendur fyrir mig sjálfkrafa, en ef þið myndu vilja hleypa einhverjum í námskeið, segjum öðrum kennara eða eitthvað, að þá getið þið farið hérna í innrita notendur og hérna leita að honum hér, gefa honum hlutverk á vefnum ykkar. Notandinn þarf að vera hins vegar með hái notandanafn, annars ekki hægt að innrita. Ég ætla að fara aftur á stjórnborðið mitt og fara á vef sem eitthvað uppsett á. Og það hægt að setja öll vefi með mismunandi hætti, kennsluvefi, og það mjög mismunandi hvernig fólk gerir þetta. Hérna þetta uppsett þannig að lesefni sér, umræður sér og hérna sumir vilja hins vegar láta þetta standa fyrir vikur og ég sýni ykkur vef með vikuskipulagi og hvernig vikurnar eru stilltar. Hér kennsluvefur með vikuskipulagi og sjáum að hér eru 2 vikur og það hægt að bæta við vikum. Ég ætla að fara hér í tannhjólið og uppsetningu, sem að ég vilji stilla vefinn í vikur, að þá þarf að setja fyrsta dag í fyrstu viku til að vikurnar, til að dagsetningarnar komi rétt. Og það gert hér, námskeið hefst. Hérna það stillt sunnudagurinn 27. Námskeiði lýkur. Þannig að ekki setja neitt hér af því ég vil ekkert að þessu ljúki neitt, þessu gerðu námskeið. En þetta nóg, sem sagt, námskeið hefst og námskeið lýkur til þess að vikur ræðist rétt á vefinn. Myndin sem þið sáuð á stjórnborðinu, heimasvæðinu, hún sett hér, myndin fyrir námskeið. Og ég mæli með því að hún sé ekki höfð of stór. Ef hún of stór þá náttúrulega síðan bara lengur að hlaðast hjá nemendunum. Eða allavega myndin lengi að hlaðast og stjórnborðið kom upp, þá sést myndin ekki ef hún mjög þung í hleðslu. Þannig að ég mæli með að það sé bara kannski 400 pixel á breidd og hún þarf að vera svona í breiðformati. Þetta svona kannski smá atriði, en ég held að sé komið að setja, ég ætla að sýna ykkur hérna, ég var búin að undirbúa hérna aðeins á þessum vef, ef ég fer í hérna nemendaviðmótið. Það gert með því að smella nafnið, eigið nafn, hérna efst uppi og fara í skipta yfir í og takið eftir að hérna skráning í vettvangsferð og það stendur hér fyrir neðan falið fyrir nemendum. Ef ég fer núna í hérna nemendahlutverkið, skoða vefinn eins út frá nemandanum,
að þá sér hann ekki það sem falið. Hann sér bara það sem opið fyrir nemendur. Til að fara aftur í sitt hlutverk þá fer maður sömu leið aftur í mitt hlutverk. Til að breyta ykkur á vefnum þá þarf að fara í ritham og það gert hér í tannhjólinu í ritham og þá bætast við alls konar tákn og þetta allt saman einhverjar aðgerðir eins og krossinn hér, ég ætla að færa hluti til og pennamerkið til að breyta heiti á hlut, breytt heitinu og smellt á enter á lyklaborðinu, þá breytist heitið. Svo breyta alltaf hérna við hvert einasta atriði og þá get ég farið í uppsetningu atriðisins og breytt stillingum í því. Og hér get ég falið atriði fyrir nemendum og svo fært það til hægri afritað. Það mjög þægilegt að hafa þessa afritunaraðgerð. Maður kannski búinn að stofna próf eða eitthvað og þá getur maður afritað það og atriðin þau afritast alltaf án nemendagagna. Þannig að ef það kannski búið að taka hér að afrita próf vegna þess að ég ætla bara að nota sömu stillingar og í þessu prófi hér nema ég breyti dagsetningunum eftir á. Get ég farið í að afrita og þá afritast prófin með allir spurningum sem í því án nemendagagna. Það náttúrulega ekki prófúrlausnirnar sem fylgja með afritunum. Eitt varasamt í sambandi við það, ég ætla að afrita hér kaflapróf 8 að það afritast og kemur hér neðan við prófið sjálft. En það heitir það sama. Það hefur komið fyrir að kennarar hafa verið að afrita og hafa svo kannski eitt prófinu sem var með öllum prófúrlausnum eða eitthvað slíkt. Eða farið að reyna að breyta því sem að kerfið náttúrulega mótmælir. En þetta afritið og ég get gengið úr skugga það með því að opna það og það kemur ekkert fram hér að það sé búið að taka prófið. Nú er ég komin svolítið út fyrir efni sem ég ætla að segja ykkur frá. En ég ætla að klára að segja aðeins meira frá þessum. Hér get ég eitt atriði og skipa í hlutverk sem ég fer ekki í svona grunnnámskeiði. Takið eftir að það tannhjól hér neðan við lesefni. Þetta geti alveg sem verið vika. Það tannhjól hér. Með þessu tannhjóli get ég sett texta hér efst í þáttinn. Ef ég vil útskýra fyrir nemandanum eitthvað, setja mynd eða texta eða þess vegna vídeó eða taka upp. Þá get ég sett texta hér, listað breytingar. Og þá þetta svona samantekt sem að birtist hérna efst þegar nemandinn opnar. Það auðvitað að móta þennan texta allavega. Og það annað í þessu tannhjóli. Það ekki í tannhjólinu, heldur í breyta hérna. Ég get falið allan þennan hluta, segjum að ég sé með atriði þarna í þessum hluta sem að ég vil ekki að nemendur fá aðgang að eða sjá ekki. Þetta eitthvað sem ég að gera tilraunir með eða eitthvað að skoða og þá get ég falið þennan hluta alveg fyrir nemendum. Að þá allt í þessum hluta falið. Og svo get ég náttúrulega dregið þennan hluta bara neðst á síðuna þess vegna. Auðkenna, ég get auðkennt þennan ef þetta atriði sem að ég að fara yfir akkurat núna í námskeiðinu, að þá get ég auðkennt það, þá verður það aðeins öðruvísi, það svona merkt með línu hér og ef þetta væri núlíðandi vika, ef það væri viku uppsetning á þessu námskeið, að þá alltaf núlíðandi vika, hún sjálfkrafa auðkennt. Já, alltaf að gera þessi mistök.
breyta, fjarlægja auðkenningu. En það eru hérna tenglar pluss nýtt og þetta ansi áreiðandi. Þetta til að búa til nýja hluti og það í hverjum hluta, þetta pluss nýtt. Ég get samt alltaf dregið hlutana til ef ég vil færa á stað. Þegar ég smetla á pluss nýtt þá býður móti mér lista af dóti og spyr í rauninni hvað viltu stofna. Hér heilmikið af dóti sem hægt að stofna. Það í efri hlutanum það kallað viðfangsefni og allt sem undir viðfangsefni það eitthvað sem að nemandinn þarf að skila inn eða gera eitthvað, taka þátt í umræðu, skilin prófi, skilin verkefni. Hann þarf sem sagt alltaf að gera eitthvað. Aðföng, það hins vegar eitthvað sem að nemandinn lesa eða kynnir sér, eins og bók, kennsluáætlun var uppsett með þessu bókarverkfæri. Það í rauninni vefsíður margar sem að fá efnisyfirlit og inn á svona, og hér síða sem bara ein vefsíða inn í námskeiði. Ég mæli alltaf með að nota síður frekar eða bók fyrir efni sem að kennarinn setur sjálfur, eins og kennsluáætlun eða ef hann með texta eða eitthvað sem hann vill viðhalda sjálfur í stað þess að setja inn Word-skjal með skrá. Ef þú setur inn Word-skjal inn á vefinn, þá þarftu alltaf að breyta því í Word, opna Word, hlaða skjalinu kannski niður, opna Word, breyta því þar, hlaða því upp aftur. Það mun fljótlegra að setja inn í síðu í kerfinu. Það opnast það líka auðveldar hjá fólki. Fólk þarf ekki að vera með Word í símanum sínum til að opna skjalið eða eitthvað. Ég ætla að byrja á að sýna hérna. Já. Annað í sambandi við þetta að þið geti alltaf smellt á atriði til að fá lýsingu hérna hægra megin. Til hvers þetta? Að þá birtist hérna einhver svona smá lýsing til hvers verkfærið eins og safn hérna sem mjög sniðugt verkfæri til að safna inn fagorðalista. Það hægt að leyfa nemendum að safna inn fagorða og skýringum á fagorðum eða lykilorðum í námskeiði. Þetta safneining gerir þátttakendum kleift að setja saman og viðhalda lista yfir skilgreiningar, eins konar orðabók eða safna saman hvaða upplýsingum sem Þannig að ef nemendur að vinna eitthvað saman, þá þetta búa til safn fyrir þá og leyfa þeim að safna inn alls konar gögnum. Verkstæði, viki, ég ætla að fara hérna í snepil. Snepil lítið verkfæri og það til þess að birta alls konar dót á forsíðu námskeiðsins. Segjum ef þið viljið setja inn smá upplýsingatexta við eitthvað atriði eða annað, sem ég ætla hér að bæta við. Þá kemur upp reytill í móti og ég get sett inn texta, þess vegna bara eina línu. Vist að fara aftur á námskeiðið og þá sjáum við að það lína sem hefur bæst hérna við og það svo svona ágætt að nota hana ef ég vil afmarka eitthvað efni, ef ég með mikið efni þá gott að gera bil á milli, það ekki mikið hér. En það sem ég sé oft á kennsluvef hjá mörgum, það endalaust mikið efni. Það bara tengil við tengil alveg og hægt að skrolla hálfan kílómetri niður og ekkert afmarkað neitt. Það mjög erfitt aflestrar að sjá svoleiðis og hérna, þetta það atriði sem nemendur kvörtuðu mest yfir í könnun sem ég lagði fyrir í janúar síðastliðnum, fyrir Moodle-notendur. Nemendur kvörtuðu mest yfir því að margir kennarar, þeir skipulögðu ekki námskeiðin, notuðu við bara eins og Dropbox. Það endalaust mikið af dauðum tenglum og mjög erfitt að finna fyrir nemendur líktu námskeiðin oft við frumskóg sem var ekki að finna neitt í og það náttúrulega ekki gott. En að gera að reyna að skipuleggja vefinn vel. Og svo þetta að afrita náttúrulega þessa línu, þetta bara eitt lítið tæki og þetta afrita
eintöku af henni og setja til að afmarka hluti. En ég ætla að fara að sýna ykkur ritilinn aðeins betur vegna þess að hann birtist náttúrulega alls staðar þar sem þið að setja eitthvað inn. Þá birtist þessi ritill og þessi hnappur hér, hann til þess að láta ritilinn fylla út í skjáinn. Ef ég að vinna vefsíðu þá er það mér þægilegt til dæmis að láta hann fylla út í skjáinn. Ef ég músa hérna yfir hnappana þá fæ ég alltaf upplýsingar til hvers hlutirnir eru. Það eru litir á letur, hérna word count, þannig að ef ég lími inn texta hérna, sem ég næmir í ykkur texta, þá get ég smellt á word count og fengið að vita að það eru 58 orð, 337 stafir og þetta getur nemendur til dæmis notfært sér ef þeir eru að skila texta beint inn í verkefnaskilum til dæmis, ef þeir eru að skila inn ákveðnum fjölda og hérna eru látnir skrifa beint inn í Moodle. Geta notað ritilinn til að skoða orðafjöldan. Þetta, ég ætla nú ekki að segja frá öllum hnöppunum hér, en þessi Word-hnappur, hann til þess að flytja inn efni úr Word-skjali, ekki til að flytja inn skrána sjálfa. Þannig að ef ég flyt inn Word-skjal, þá setur Moodle efni Word-skjalsins inn í ritilinn og reynir að herma eftir mótunni í Word-skjalinu. Það tekst svona mismunandi vel, yfirleitt koma fyrirsagnir vel út, en ef maður með eitthvað flóknara í Word eins og ramma eða töflur eða eitthvað, þá nú mismunandi hvernig það skila sér. En þetta samt ágætis flýtileið ef við erum með mikinn texta í Word og vilja setja það til dæmis á síðu inn í Moodle. Mynd, insert or edit, an audio video file. Þá gæti ég til dæmis líkt inn slóð á YouTube-vídeó hér. Þá sést vídeóið og spilast á síðunni og eins með audio, venjulega tengla. Hér þetta bættist við í uppfærslunni í vor að það hægt að taka upp hljóð og vídeó og ég get ekki notað, ég nota kameruna núna í þennan fund. Þá get ég ekki sýnt þetta núna, en þetta mjög einfalt ef við erum með kameru tengda og mic, þá get ég bara start recording og sjá ykkur sjálf og síðan fáið þið val hvort þið viljið nota upptökuna eða búa til upp á nýtt. Og þá bara dettur hérna vídeóið hérna inn. Það hægt að taka svona upp, svona 2 mínútna vídeó í einu. Hér þessi lína sem ég setti inn áðan, svo bara textamótun alls konar. Það hér editor til að setja inn alls konar tákn. Karakter, já. Töflueditorinn sem sagt að búa til töflur í þessum ritli er frekar einfalt, það eru ekki mörg atriði hér. Þeir sem eru vanir að nota mikið töflur, að ég bendi þeim alltaf á að skipta ritil í kerfinu. Hver notandi getur skipt ritil og sem sagt sýndi ykkur það áðan hér fyrir mínar eigin stillingar, þá stóð kjörstillingar ritils. Ef ég vil búa til töflu í Moodle, þá er sniðugt að nota TinyMCR-ritilinn á meðan ég bý til töfluna. Það er eins vegar atriði hér sem þessi ritill gerir mun betur, til dæmis að setja inn myndir. Alltaf þegar ég set inn mynd í hérna Moodle, að þá setur þessi ritill kóða á bakvið myndina sem segir að stækka og minnka með skjástærð notanda. Ég var nú einhvers staðar búin að setja inn mynd, ég ætla að reyna að finna hana þegar ég loka þessu. Hér er náttúrulega bara undo, clear formatting, ef ég að líma inn til dæmis beint
Ég mæli með því að gera það bara ekki að líma beint inn úr Word þó að ritdeildin, hann ansi duglegur að hreinsa út kóða úr Word. Word, það vita það ekki allir að það á aldrei að líma kóða úr Word inn í kerfi. Og sumir þekkja það mjög vel. Það sem gerist oft að það kóði á bak við textan sem kemur úr Word og þegar Moodle reynir að skilja þennan kóða, þá gerir það bara alls konar vitleysu. Þess vegna borgar sig að nota clear formatting eða líma, ef þið ætlið að líma texta úr Word, líma hann hér inn í HTML umhverfið. Þá smelli á þennan HTML-hnapp, lími textan hér inn, þá fer all mótun af honum leið en hann þjappast allur saman. Það sem betra að nota bara Word-hnappinn hér, import Word-file. Þá maður að importa, að flytja inn það sem í Word-skjali í tölvunni hjá manni. Það eins og allt í lagi að setja inn Word-skroll. Það annað mál og ég skal sýna ykkur það. Ég ætla bara fara úr þessu. Ég ætla að sýna ykkur ef ég var einhvern tímann daginn búin að sýna síðu með mynd á. Síða með mynd. Þetta náttúrulega bara einhver landslagsmynd, en það oft verið að nota alls konar skýringarmyndir og myndir sem þurfa að sjást mjög vel. Og ef ég felli saman vefstykkuna hér, þá stækka myndin út í skjáinn. Það þetta sem að ritillinn gerir. Hann setur kóða á baka myndina sem segir henni að stækka og minnka. Þannig að hún myndi minnka í síma og stækka í stórum skjá. Annað sem ég vil sýna á, höldum kannski bara áfram hérna á hundanámskeiðinu, að það eru blokkirnar hérna hægra megin, að námskeið, nýtt námskeið, það fylgja því alls konar blokkir sem að maður vill kannski ekki nota og ég mæli alltaf með því að henda út öllu sem við ætlum ekki að nota á námskeiði. Vegna þess að það bara einfaldlega trufla nemendur og þeir fara að spá í til hvers þetta, hvað þetta? Hér til dæmis leitað í umræðum. Ef þið ætlið ekki að nota umræður í námskeiðinu, þá mæli ég bara með því að eyða leita í umræðublokk. Og þá ég spurði, ertu viss? Já, ég er viss. Það alltaf hægt að bæta þessari blokk aftur við ef maður vill. Nýjar tilkynningar, þær eru náttúrulega hér og nemendur fá allar tilkynningar sendar í pósti. Þannig að margir eyða þessu út líka. En verið bara meðvituð það og nú man ég eftir einu sem ég átti eftir að sýna hérna nýleg viðfangsefni, ég eyði því alltaf út af því að ég er kannski að gera tilraunir eða búa eitthvað til sem ég vil ekki að nemendur sjái allt í löngum listum hér. Ég ætla að sýna ykkur hérna í þáttakandalista námskeiðsins. Ég ætla að byrja að innrita einhverja gerfi nemendur hérna til að ég geti sýnt. Hér eru nokkrir nemendur. Það þessi síja hér fyrir ofan sem ég vil sýna. Það kemur svolítið mikið fram hjá mér bara því að ég er admin í þessu kerfi. En, nú að því þetta er nýtt námskeið þá fæ ég ekki það sem ég ætlaði alveg að sýna núna, en ég get sýnt ykkur samt. Ég get hakað við notendur hér og valið að senda ákveðnum aðilum skilaboð. Ef ég er á námskeiði sem er búið að vera að nota, held ég sé búin að vera að nota þetta eitthvað hérna, ef ég fer í þátttakendur hér,
fer í þessa síu hérna uppi. Sjáiði, hér hef ég stofnað hópa í þessu námskeiði og þeir koma fram í síunni. Segjum að ég vilji senda bara ákveðnum hópi póst. Þá get ég valið hópur A og þá birtast þeir nemendur sem eru í þeim hópi. Og ég get valið þá sent þeim póst. Ég get líka skoða hér í þessari síu. Birta notendur sem hafa verið óvirkir í meira en viku og sent þeim skilaboð. Þetta sem sagt í þáttakendalista námskeiðsins hér. Einkunnabókin og ekki vera að sýna mikið í henni svona til að byrja með, en allt sem að þið stofnið á kennsluvefnum ykkar og stilli þannig að það á að gefa einkunn fyrir það eignast sjálfkrafa dálk í einkunnabókinni. Þegar þið gefið einkunn fyrir verkefnið eitthvað, þá það samt gert inn í atriðinu sjálfum. Það er hægt að fara í einkunnabók, setja hann í ritam og setja inn einkunn beint hér, en rétta leiðin að fara í gegnum atriðið, verkefnið sjálft, gefa einkunn þar, hún dettur sjálfkrafa inn á réttan stað í einkunnabókinni. Eitt annað sem ég vil segja hér að fyllta dóti, en ég ætla ekki að gera neitt nema að segja ykkur flokkar og hlutar. Þar setið inn vægi hvers verkefnis. Þannig að hér dálkur sem heitir vægi og ég segi bara 10% vægi, 20% vægi, 30% vægi og vistabreytingar. Það hægt að búa til flokka í þess einkunnabókinni og setja öll kaflapróf saman í einn flokk. Þá reiknar módel sér heildareinkunn fyrir kaflapróf nemandans og það hægt að gera alls konar slaufur og kúnstir í einkunnabókinni. Og sumir alveg elska einkunnabókina og aðrir hata hana. Svolítið það ég held að sé byggist bara á því að ef fólk kynnir sér ekki hvernig á að gera hlutina, þá náttúrulega sér það svo mikið á hana. En í flestum tilfellum þarf ekki að nota neitt nema lítinn hluta í einkunnabókinni. Það í rauninni bara að setja vægið. Annað gerist sjálfkrafa, það reiknast sjálfkrafa á heildareinkunnin. En lokaeinkunnin sem sagt, það þarf alltaf að skrá hana sérstaklega inn í uglu. Og það skiptir ekki máli þó þið værið með kennsluvef í uglu, að þá þarf alltaf samt að fara á annan stað í uglu til að skrá formulega lokaeinkunnir. Og hérna, það eru leiðbeiningar það á vef kennslumiðstöðvar hvar og hvernig lokaeinkunnir eru skráðar inn. Vefur kennslumiðstöðvar, það kennslumiðstöð.hrá.is eða kemst.hrá.is og kennsluvefur uglu. Hérna, lokaeinkunn skráð í uglu. Það eru leiðbeiningar það. Hvað á ég eftir að fara yfir? Það er hérna sýna yfirleitt stofna hérna skilaverkefni. Alltaf þegar ég stofna eitthvað að þá sýni módel mér form sem að þarf að fylla út. Þannig ég að setja upp skilaverkefni, ég gef því heiti, eitthvað lýsandi heiti sem nemendur tengja við og kemur fram í kennsluáætlun til dæmis. Hér lýsing af því sem nemendur að gera. Þetta verður tengill á forsíðu námskeiðsins. Hérna get ég smellt og opna allt til að skoða alla stillingar. Hérna get ég látið skrá fylgja með þessu verkefni. Aðgangur,
leyfa verkefnaskil frá, ég þarf að haka við ef það ekki haka við hér. Og skiladagur, hvenær á að skila, lokað fyrir móttöku. Sumir kennarar nýta sér þetta, þennan kost hér, að þá kannski skiladagur 2. október en það má skila til 5. október. Ef þú skilar hins vegar eftir 2. október, að þá verður dregið frá einkunniðinu. Þetta fyrir kennaran að minna á að gefa einkunn fyrir ákveðinn dag og það bara mismunandi eins og ég segi hvað fólk notfærir sér að þessu. Sýna alltaf lýsingu. Þá verður það að tala lýsinguna sem birtist hér. Það lýsingin hér. Ef ég væri með eitthvað hérna, eitthvað ritgerðarefni eða ég veit ekki, einhverja spurningu, eitthvað sem ég vil ekki að nemendur sjái fyrir að það kemur að dagsetningu og tíma. Sem klukkan 15:00, 25. Þá mega að sjá þetta hér, hvað stendur hér. Oftast samt bara lýsingin alltaf sýnileg, tegund verkefnaskila. Hér haka við sjálfkrafa skráarskil, þannig að nemandinn getur þá skilað inn skrá, Word-skjal eða PDF-skrá eða eitthvað. Það líka hægt að haka við hér texti á vef, sleppa bara skráarskilum og þá fær nemandinn bara ritil og getur skrifað eða beint inn í ritilin í Moodle. Og það bara mismunandi hvað hentar í hverju tilviki fyrir sig. Sjáðu, ef ég virkja hérna, ég held að þetta virki ekki. Þetta virkar náttúrulega ekki með skráarskilana, hérna Word limit, af því að þá veit Moodle ekkert hvað í skráni, en ef ég nota texti á vef, þannig að nemandinn á að skrifa beint inn í kerfið, þá get ég sett hér hérna takmörk og orðafjölda. Annað sem ég vil benda á það hérna spurningamerki við stillingarnar. Það þægilegt að geta smellt á spurningamerki og fengið smá skýringu á stillingunni, til hvers þessi stilling. Það gefur manni allavega hugmynd til hvers þetta er. This is the maximum number of words that each student will be allowed to submit. Ég geti sett hérna 200 orð. Ég ætla að hafa þetta áfram. Já, accepted file types, sömu notfæra sér það. Það þannig í Moodle að ef að nemandi skilar PDF-skrá, þá getur kennari sett athugasemdir beint inn í PDF-skjalið inn í Moodle. Hann getur sett inn textabólur og hérna highlighta texta, yfirstrikað ramma inn texta og sett inn einhver tákn inn í textan eins og broskall eða rauðan kross og náttúrulega texta ramma. Þannig að skrifa skilaboðinu mismunandi staði. Það hægt að skrifa hérna .pdf, þá getur nemandinn bara skilað inn PDF-skjal í þessu verkefni. Og það kemur í veg fyrir að einhver skili Word og þá getur við ekki nota þetta verkfæri í Moodle. Það líka hægt að velja hér hvers konar skrá við viljið að nemandinn skili. Þetta náttúrulega rosalega mikið hér. Það document files. Ég get hakað hérna við, en ég get líka smellt á stækka. Hérna get ég líka valið PDF og vista breytingar. Það kemur hérna .pdf. Endurgjöf, annotate PDF sjálfkrafa haka við. Annotate PDF, þá getið þið notað verkfærin sem ég talaði að skrifa inn í PDF-skjalið og setja inn komment og svona. Stillingar á verkefnum sem krefjast þetta í rauninni ekki mjög mikilvægt, krefjast þess að nemendur smella á skila það. Reyndar þá er hérna, ef ég segi já, þá getur nemandinn skilaði verkefni, smelta á skila til kennara, þá líti kerfi á það sem loka skil fyrir verkefnið
og þá getur nemandinn ekki skilað aftur inn skjali eða breytt skilunum sínum þó að það sé ekki komin lokadagur. En ef ég segi bara nei, þá getur nemandinn skilað þangað til að lokadagur skila rennur upp. Já, endurtekin verkefnaskil. Þetta svolítið mikilvægt fyrir þá sem að notfæra sig það, að ég get leyft nemanda að skila aftur og aftur sama verkefni, segjum að þetta sé ritgerð og ég vilji gefa nemandanum komment eða athugasemdir og leyfa honum að skila aftur. Þá get ég stillt þetta á handvirkt, þá get ég skrifað komment inn í skjalið á nemandanum og þetta þarf að lagfæra og annað. Smellt síðan á leyfa önnur skil. Þá geymir kerfið eldri útgáfur af verkefninu og athugasemdum kennara. Þá getur maður bakkað og kíkt hvernig fyrstu skilin voru og annað. Ég get líka valið sjálfur að þar til stafist, leyfa endurtekin skil, sett hámarksfjölda tilrauna sem að ég get bara leyfi 3 skil. Held að ég sé að segja hámarksfjöldi verkefnaskila fyrir hvern nemanda. Þegar þessum mörkum hefur verið náð ekki hægt að heimila frekari verkefnaskil. Ef ég myndi stilla í 3 skil, þá getur nemandinn skilað þessu verkefni 3 sinnum og kerfið geymir alla skratnar á sama stað. Stillingar á hópskilum. Ef ég vil láta nemendur skila verkefninu í hópum, þá vel ég já hér og þá þarf alltaf að velja knippi fyrir hópa. Ég hef ekki talað um knippi hér. Knippi svona yfirhópur sem geymir hópa í sér eða mengi af hópum. Og hérna ég með yfirhóp eða knippi sem heitir hópverkefni og inn í því eru ákveðnir hópar sem að Moodle myndi þá virkja ef ég myndi velja þetta. Og ef að einn nemandi í hópi skilar verkefni, þá get ég gefið einhverjum í hópnum einkunn og umsögn og svo einkunn og umsögn fyrir á alla. Ef ég hins vegar heyri að einhver í hópnum vann ekki neitt, þá get ég líka farið og gefið einstökum aðilum innan hópsins aðra einkunn eða þess vegna fallið. Tilkynningar í sambandi við verkefnaskilin. Hver á að fá póst þegar skilað, það hægt að stilla það. Einkunn, það sjálfvalið að gefa bara stig og það langmest notað bara hámarksstig 10. Þá gefur maður einkunn á skalanum 0 til 10. Það reyndar svolítið mikið notað líka þetta stillt á einfalda beina einkunnagjöf. Það þýðir að ég nota bara þessi stig 0 til 10, gef einkunn á þeim skala. En ef ég vel fyrir neðan einkunnarammi, þá ég komin með rúbriku sem ég þarf að setja upp til að gefa einkunn fyrir verkefnið. Og rúbrika, það þá skilgreini ég þá einkunnaþætti sem ég vil meta í þessu verkefni, þekkingu, framsögn eða skipulag, gef hverju atriði fyrir sig ákveðin stig og síðan þegar ég fyrir að gefa einkunn, vel einkunnarammi, þá fæ ég upp svona töflu þar sem ég get bara smellt í hjá hverju nemanda, hversu mörg stig hann fær fyrir hvert. Og maður setur inn líka skilgreiningu á því hvað þarf að vera í verkefninu til að fá 5 stig fyrir þekkingu til dæmis. Hvað þarf að vera að koma fram í verkefninu til að fá þetta mörg stig fyrir skipulag og svo framvegis. Marking guide, það svona einfaldari útgáfa af einkunnarramma. Það svona listi í staðinn fyrir kafla. Nafnlaus einkunnagjöf, ég vil ekki sjá nafn nemenda á meðan ég gef einkunn. Þegar ég er búin að gefa einkunn, þá get ég birt nafnin. Ég ætla ekki að segja frá marking workflow, það bara of mikið held ég á þessu stigi málsins. Aðgangsstýringar. Ég get sett allskyns aðgangsstýringar, segjum að ég vilji þetta verkefni eigi bara vera fyrir einn ákveðinn hóp.
fjarnema í þessu námskeiði. Þá get ég sett aðgangsstýringu og valið hóp hér og þá biður Moodle mig að velja hóp og ég geti valið hérna bara verkefnahópur 1 og síðan auga hér. Ég fæ skýringu ef ég læt músina hvíla yfir. Þetta sem sagt verkefnið sýnt grátt ef að nemandinn ekki í verkefnahópi 1 þá sést það svona grátt og stendur að það sé bara fyrir þá sem í verkefnahópi 1. Ef ég loka þessu auga þá sér enginn þetta verkefni nema sá sem í þessum hópi. Síðan þetta að setja inn fleiri skilyrði aðgangsstýringar ef ég vil. Lok viðfangs, það er mismunandi eins og ég margbúin að segja hvað fólk notfærir sig af þessum stillingum. Hérna get ég styrkt hvernig þessu telst vera lokið. Nemendur geta handvirkt skráð að búið sig að ljúka viðfangi og þá geta þeir hakað við sjálfur þegar hafa skilað í verkefninu. Birta viðfangi sem lokið þegar skilyrði með fullnægt. Hér get ég farið í að skilyrða að nemandinn þurfi að fá einkunn eða eitthvað til að ljúka. Þessu teljist lokið. Hérna og segjum, ég veit ekkert hvort að Moodle samþykkir þetta verkefni, ég búin að fara svo vítt og breitt, ok. Það stofnaði þetta verkefni sem ég lét heita lýsandi heiti og nú fer ég að hætta að tala, ég held að þetta sé komið, hérna komið verkefnið og aðgangur takmarkaður, not available unless you belong to verkefnahópur 1. Þess vegna sést það svona grátt. Þeir sem í þessum verkefnahópi sjá það hins vegar alveg. Ég kannski kíki hérna, skoða og meta öll verkefnaskil. Nú fæ ég tannhjól hér. Tannhjóli núna þetta, allt sem hér, það tilheyrir þessu verkefni. Þannig að tannhjólið á forsíðu námskeiðsins hér í forsíðu námskeiðsins. Þetta tannhjóli með atriðum varðandi námskeiðið sjálft. Ef ég smelli á eitthvað eins og þetta verkefni, þá fæ ég tannhjól með atriðum sem tilheyra þessu verkefni. Og hérna til dæmis sérhæfð einkunnagjöf, hérna gæti ég sett upp einkunnaramma eða rúbriku fyrir þetta verkefni. Skoða og meta öll verkefnaskil. Og þá get ég gefið nemendum einkunn í lista eða ég get smellt á einkunn og ef að þessi nemandi hefði skilað inn PDF-skrá þá myndi hún birtast hér og ég geti notað þessi verkfæri hérna til þess að skrifa inn í skjalið á mismunandi stöðum. Þetta litla tákn hérna. Þarna get ég sett þessa athugasemd í flýtilista, en þetta athugasemd sem ég nota mikið. Þá það svona flýti fyrir mér. Já, athugasemdin og minnkar alltaf svona, þannig að hann fer ekki yfir textan mikið, en sést þegar nemandinn músar yfir. Það hægt að færa þessa athugasemd til með einhverju. Já, örinni hérna þarf að teikna inn í skjalið, áherslumerkja og það eins með hér, maður getur músað yfir til að fá upplýsingar þessi verkfæri, hérna getur stjórnað lit, valið áherslupennan og sett áherslur, ég get rammað inn texta, hér eru stimplar, getur valið hérna. Og setja inn tákn, einkunna mögulega 10, af því að ég má með einfalda beina einkunnagjöf, að þá get ég sett inn einkunna hér, annars myndi birtast hér einkunna ramminn ef ég hefði búið til hann eða
rúbrikan. Athugasemdir fyrir verkefnið, svona heildarathugasemdir ef ég vil. Og já, þetta var hópverkefni. Skrá einkunnir og endurgjöf á allan hópinn. Það sjálfvalið já. Ég gæti valið nei, þá væri það bara á gerfi nemanda 0,1 nemandinni hér. Hérna get ég valið annan nemanda eða smellt á örina til að fá næsta nemanda. En ég ætla að setja hljóðið á, ég finn það ekki staðar. Heyrið þið mér? Já. Spurningar hjá okkur? Ég búin að tala og tala, en mjög einkennilegt að tala svona bara einn í belg og biðu. Sér námskeið eins og þetta fyrir prófagerð í Moodle eða Já. Það sér námskeið? Já, ég með, hérna það á vefkennslumiðstöð, svona vefmálstofa og síðan vinnustofa. Ef að kennarar, ég var alltaf einu sinni með, það voru engar vefmálstofur, þá var ég alltaf með vinnustofur, þar sem að fólk mætti og setja upp vinnustofuna yfirleitt þannig að kennarar fari í gegnum bara ákveðin verkefni, að stofna próf, skrá sig fyrst inn í hlutverki nemanda, taka próf, fara svo í hlutverk kennara, gefa einkunn fyrir ritgerðar spurningar, setja próf sjálfur og já, skrá ykkur bara endilega á vefkennslumiðstöðvar ef þið viljið fá þessa vinnustofu. Ef við myndum skrá okkur núna, veistu hvað væri cirka langur tími í? Það dagsetning á henni. 17. október. 17. október, já. 17. október. Svo eru leiðbeiningar náttúrulega, ég gleymi að segja ykkur frá einu, ég ætla aðeins að séra hérna aftur skjánum og sýna ykkur hérna leiðbeiningar. Ég var bara búin að sýna ykkur þennan vef sem heitir moodlehjálp.h.is en ég vísa hérna neðst á honum á moodlehjálp.reykjavík.is. Ég nefnilega að vinna sem sjálfstæður verktaki fyrir Reykjavíkurborg í Moodle og hér vefur sem miklu meira efni á og ef þið farið í kennara hér og próf þá fyrst hér próf í Moodle, nýtt próf stofnað og það styttri útgáfa og lengri útgáfa af vídeóinu, spurningum bætt í próf og hér farið yfir krossaspurningu. Það svona formið hvernig hún búin til. Moodle látur velja spurningar í próf, þetta allt hér sem þið sjáið, allt í sambandi við próf og það einfalt að fara í gegnum leiðbeiningar í Moodle til að byrja og svo mjög algengt að kennarar hringja í mig kannski þegar þeir eru að byrja sem sagt, hafa ekki lagt fyrir próf áður og þá hringdi mig og ég beðin að fara yfir stillingar í prófinu. Okay. Þegar þú búin að setja inn próf og setja inn spurningar í það, þá auðvelt að fara í svona forskoða, heitir það. Forskoða prófið, þá farið í gegnum það eins og nemandinn myndi gera, tekur prófið, skila því inn, sér hvernig þetta lítur út, hvort allt eðlilegt, fleiri spurningar. Ef það ekki fleiri spurningar, þá held ég að bara það sé búið hjá okkur. Já. Og þið getið hérna alltaf haft samband ef það spurningar. Já. Takk fyrir það. Já, takk fyrir það. Takk fyrir. Já, takk fyrir það. Bless.